Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg sawv daws nawb, ntawm no yog Tiaj Rhawv Zeb. Hnub no yog hnub Valentine nawb, vas thib 14 lub 2 hlis, kuv tau tuaj ncaj rau hnub cov nas vib thij xaj uas lawv yuav tuaj mus khub khuab txog ntawm cov pob zeb no hais tias yog vim li cas thiaj muaj cov pob zeb no thiab. Tsis tag li ntawd, hauv lub qab pob zeb hauv yog muaj dab tsi nyob hauv no na. Puag tom lub kaus liab liab tom no yog cov neeg txawv teb chaws nas vib thij xaj lawv tab tom sam sim tshawb fawb es lawv khawb mus rau hauv lub qab pob zeb hauv na. Yog li ntawd, kuv yuav coj nej peb sawv daws mus saib ua ke seb muaj dab tsi nyob hauv na. Zaum no tib neeg kuj tuaj saib coob kawg nkaus li thiab, lawv txhua leej txhia tus los yeej xav paub xav pom ib yam nkaus li thiab. Yog li ntawd ib pliag saum no kuv mam li txav mus kom ze ze rau tod kuv mam li thaij rau peb sawv daws saib ua ke na. Nyob rau ntawm daim ntawv daj daj uas nej tab tom pom ntawm no, yog ib lub uas lawv tseem npaj siab qees yuav los khawb ntxiv thiab, mas lawv yuav maj mam khawb ib lub zuj zus seb yuav muaj dab tsi nyob rau hauv no na. Lawv yuav siv sij hawm khawb cov qab pob zeb no, tej zaum yuav yog li ntawm ib hnub los yog tias ob hnub mus rau peb hnub ntawd na mas thiaj li yuav tiav na, vim rau qhov hais tias cov pob zeb uas lawv txhos cov ntawv daj daj no lawv yuav khawb kom txhua txhua lub, vim rau qhov tias cov no mas tej zaum lawv twb yeej muaj laj npus computer los yog tias li cas lawv twb paub maim tias lawv yuav khawb lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv thov zam lub txim ntau uas kuv thaij tsis tau rau nej saib vim rau qhov hais tias muaj cov cauj nab thib lawv nyob rau qhov ntawd lawv tsis pub tib neeg mus yees duab. Yog li ntawd kuv thiaj li thaij tau me me li no rau nej saib xwb es thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv. Peb sawv daws mam li sib ntsib dua.